Sana na ino mwanchumu Lilio Gatembe TV na Dinyo Gatembe FM na live mwambije ili tukirigani ya Jumatatu na wote bigagali tukolia lero sana turachikomulekera the state of sports emergency ya Kenya ande buna negitego komanyia ngani mbwato mugani mutingu sana maigana bakora FKF yegashika gukora federation y'abantu bari bije kabisa karibu sana by the way unasemaje? Niko fit kabisa. Uko fit kabisa? Kabisa. Pamanya ningo gaiga ande gasi aonererie jeiga. Okay, inchasa malieta ngoro ku Wilfred Marori, nche igonde engagement officer as a Football Kenya Federation, na inde igonde former referee, boni igonde match commissioner, ele for ya National Super League. Alright. Ekronta ke teto ko chagre seme yega yobo referee. Yes. Waro chendo kya betari Kasarani, kero mogosoria ka guchi yellow card vere. Nande kaganda to ko chiesa. Ikaleta gumzo sana. Okay. Shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa ni referee ama ni ilitoka wapi ama aliassume mtu acheze? Tigangoira nelindeki. Osa tiganda ateba nche igankandi. Ganeli gomaga. Insaro goro bogetutu masa. So bogulopo connection ya. Yes, bogo bona na bana banga. Bono umupira uria tua temete kuboria referee. Actually he was a FIFA referee ba tu umupira uria set ya FIFA referees bali guchikobya umupira isiko. Botambe na beko boige kere muiru appointment ya muguchikobya umupira isiko. Moko we set yengima. Ekera nanete yellow card yeri. Ali gete ekero bwate notebook yeri yao. Ukolika team Wizard, team Awiro. Bono libagale kolikera se yellow card ye number 8, team Wizard akebakalika se oyo mwenu Awiro. Bono yellow card tape tu yellow card. Bono yellow card ye no nyonye na nete umuntu ro chika ino ena niri no yorikire neta bauti asobo kongora buga berete. I think a key misunderstand the pese rifaria magosa kamenali lakini amagosa monako be isaba bako mokonya assistant bonse babere photo official mabwende go take notes na ndo buyoge muimba bwate speaking gadgets budget ko mokonya so wakasum. Yes. So makosa si ya referee. Okay, na magosa yake ya kuandika amagosa na ro so kolika na magosa but now it is understood na taking in consideration nga mba bwate pressure yogo preparation yogo soka isiko lakini wona magosa manena ali yako chiyo changa ki abamba mokonyeti lakini nevertheless ekere yellow card iri yaro kandire igo bona obisie go chiarua red card bali kabatenga ki he received 2 yellow cards una red card taliko chikwa kamepira ebere goseta tere mutu. All right, yes sana. Ileto gumzo sasa bona yetugerete kwa manyire gaiga. Yes. Toko so senseme yiga EH Stadium chikorosume yense ya Kenya. Una inwe federation una mukwerigereria. Asengenje no bono oregati yabo. Kiro chigasimo gokora is it a good job gose gasingia kabisa iso kurigerera bono buna irtwa twari gwariga mangana chan intwa nyore biti Kasarani annex ebiti bibere bire standard boni gabiwaka Premier League matches egeti ya police ako ekiabete standard enene mono egeti ya Ulinzi complex yakaba improved Nyayo na Kasarani. Yes. Bono extension na boni garende to bwate Taranta complex kiri to semerting na gigo chikobege tia kenene kabisa gigo called Afcon 2027. Lakini ndo nyorenga ki asa mangana ya infrastructure basically galese nsemo ya serikali federation mba irichi bese chirichi okokora mangana yokorosie biti serikali yokokora ebiti kone serikali lakini emeremo ye federation elinga no kora serikali ngaki etota ete biti bire ige standard namba kwena ne standard oisi koligerie standard ya beire inse manyo uno bokongubwa we federation inyoranga ngaki elidiri konye tuwa uliru kuanda chan ingagieri niki mwendu alengororo. Yes. Amagosa na yaba alinge kiagera batigete serikali karosi Nyayo na Kasarani baigeti standard yeli yaganire na CAF na FIFA. Igobono federation basically no kora. All right. Yes. Yes sana guy gono rochenge federation no korane gasiga neto korani geringia zaidi. Yes. Kumekuwa na gumzo sana SMA ga
They are Division 1 Zone B. Ze ya rukuboninga Conference League. Yes. Yale trikumzo sana by the way. Chiti mkoruchi nsemeli go sense go sekuroro gongorwa Western. Yes. Eldoret, Kitale, Nini, Gabu. Echibekiruboni ga Epul AM. Yes. Chiti mwe jichinde bono chikarutua. Ale. Blame sasa hapa ni ya nani? Tiganga se ngotanga esobora iwa Hussein Mohamed bune president na nditole nga part of the secretary toko mokonya ngwanya koboru asobo kongubole njene ningajite ko bomuasi ore nande na mongo tewo ke mane nganto bugato bokongu ase ensemo ya leagues and competitions na ensemo ya leagues and competitions committee na ensemo ya referees committee to bugato bokongu ke kero kitigato ke beke bosi bole igo obokongu bole ensemo ya leagues and competitions committee kiagara na ubara oseti ya mangana ya polling number 1 babwene tikubeka polling batararangerie meeting ya stakeholders au bara each club echo number ibere and which is very much important wizard amangana a regionals regional geographical areas osiese kero monta korwa negento kemanyekanete that is why to bwate bona kerene kimemba gotinna ne kimemba gotinna se kere nseme elimu na dichi province ditu bwate kale njirate yora rusi a team for example Kucha Youth onye rusi Kisii County onye irechi wako mupira Turkana ojo rusi a team Su Kericho onye rusi Kericho ende wako mupira Turkana ojo rusi Muhoroni Kisumu ende wako mupira Turkana. Again, it was very simple. Didi muna conference, muna ba begere conference chiri Western ya wanta gotigara Western na not lift batigare kando. Aya Central so nibone ye wanta gotuara South Rift na Nyanza ba kamo. Nairobi na Central ba kamo. Bono Northeastern na Coast bakamo chizoni ejine chakoreki chitabuga ati shortcut bono gero wanza gutobekera chitimu cha Western watumbira manando kwa magocha kwa ruchitimu ibere kwa beka the other side igoko batabo chance like chitimu cha Western chigo panda korusoni ne jine jire chigo panda korusoni P arafu abando begete soni yani omuntu agosunguka agwaka wetane nono muntu gwake county league you know ekente ke go kia begetu ke nyale kona chama gori ya chitimu go we expenses na ndicho cover chinyi na ndi bago kwenda actually etimu nele koruna ifasa ende turikana etimu nele koruna ifasa ende turikana ikobono go wakonya tokonye tikende timu nyingo konya rali nchibwa sponsor muna kwa naiga de bono mampi ese meremelia ni muna engagement officer mono nonde so advise president na ku engage those parties yes inalike ile president idube na mu advise ringa egente kengeri buya it should be reviewed gese keligerere gubuya kebangu buya na inde ngaite nga ngochi ale kwategerera na inde I can assure you nga egente kengategero na inde kero sikubiye sengenjo karo kinto wanja kende njire yukere buya sana you don't expecting abone gabu na yabange tunga more that's the final ingeko bano claim nerein claim ngereime all right yes ni mangana gucha ntwa kandi ngata kwenda iga ngora hositore omoeli nande na utu ngangana abeire so it is kere tu ata ebire ngote matole inoro coast anyway mpaka tota emechinjira chonsi pi bake bintu bibe buya kyagara ntoko etu achete ko etu ataite koreto oboraibu bwato bonjoreri kurwe mesigerio bari barweto obisibato tigerete igo nandi toko gendera kubeke mesigo igo kero kende nande turaise korekana nande bono borario bokende ngeyo bogotokonya yes buna ekerenga kikorengere fari yes how do you feel ekero gendo ageti kwanyora timu ni gego korero gwokova kwagenda gwatira kwa biye sirimbi bamnyoka moino ekoroma sana umaite ekere number 1 kero konyora appointment once preparations of the match obo birengere bia obiansa go prepare na ndi ngora aligiriro none timu ye timu kiye wako mupira akere kwa aligire kwa range timu ye go sine standing table ya wanga kibale timu embe by the way ne liere igoro na yerenze pi ekine timu chimbe pi bono oko ba prepared ekero ko ndaga ali go goito morali pi bono no chikonyora anata match okonya umoyo okure moyo toyo namba ibere nonye ne timu ye ndi bagwa kanero none ere ko bati more race actually ko bati more race tori konyara go waka mupira yani to konya yani no anata match you are okonyora lense
So as the government and the federation nkikabone to korekana kiagra timu chinyinga karukuri boniga timu nyinga njiwa sponsor chigwe tenenera na ndambono chiko na kurigi sponsor nkikabone to korekana ilinde to avoid the viechi walk over kiagra sometimes ne talent go demoralize ne talent yo goita na aboiga basemba bono bakwira ne kenyoro baswe chwanga good question ekena kogera muna inje na temete ko maiga ya Hussein Mohamed kisengi tunimo maete ya mono ekera abwate super 8 abwate 20 sponsors 20 yes oisi korigere likuruto service nonye bintu bya tanta ine kabisa maite agenta banda bange batamaiti kertu asoeto obisi FIFA kwenye yasiekire chibese kavu yasiekire kire gento kwenye yasiekire mochando kwenye obeiro obeiro bono muna so ite goroje twanyorire title sponsor andi tigange beke buya title sponsor ya Premier League abantu mbajete ku understand igenteki Sport Pesa ebale only title sponsor igona ande bona bakwanza koleta another sponsors on board bali ne Premier League tubatenene express Premier League na ande tali chionzi actually tali chionzi ebatene tenga barabu igento bakuru mono ne title yani chibese chiri chiumuvui bona nabo konyo sponsor ndole time egento basically kegane iri na kiuse ini ansire ko koranga ki egasi FKF no koleta no koligi sponsors na koletera chitimu ekere kwa letere chitimu ogusu yo musigo we chitimu rigere bone ngendo buna gwaka na chirifari kwanza registration fee affiliation fee obwende ta koligi sponsor aka ni chitimu umochando yororo amangana yichirifari ligi sponsor aka ni chitimu rusi umochando yo amangana bono buna ambulance na ndege ndoge koli chitimu ono ambulance because ambulance yo komba gosene chirubukomi ligi sponsor aka ni uko bagusiri musigo yo tigapatika no musigo kwa ndege ti na gwako mupira airaneka na gwaka na players allowances lakini onye tonko nyara kurigeli teams sponsors umujando yoko kendra kwa chitimu chigendra kwa na ne wako muna boyeso ni utu atebire isa kwa ndaiga chiko kobe chele chinyinga chitimu chiko turo mupira kati igone egasi federation no kurigeli chitimu sponsorships no ne government county government NGOs yani non-government organizations lakini basically ega mere PFKF nere yoko ligeri chitimu chi sponsor chirichiko kata expenses chirichibese chiribonda gocha ese bale affiliation fee amangana ye chirifari amangana ambulance amangana security ebinemi de federation ira nyale gokora uyasana gaiga ekronta geteto skekuru nsemeto swenko yo yabaswati miyensi ya Kenya ekarukuri ngo yabaswati nengo yokuru nsemo yabamurambara bagwe tumasana Abaswati, definitely. Why? Are they more sponsored more than boys? No. Boys are more sponsored than girls. Maite, egento, inje na nko coachinde. Yes. Obiyo wabaswati negente kemo. Kikwa mote inga, etouch neyemo. Etouch pass, wokonyole position kwa rodenga tisa scoring opportunity beka. Awak lakini umumura ata eta madoito yani oko mote yeke nero koreke and that is what we so could no Kenya under 17 to get the World Cup that is the farthest to achieve as a country ingoto ire tor abaswati digere nombo ringi mepire 90 nyasa otokonyire ndoje nga emiaka under 17 under 20 we are doing very well ekina giye ko 90 bono nje ngo saba serikali na well wishers tigabono to invest mona saba swati ekiagala toroje mu mupiro Kenya bono mono koranga mora saba swati investment ya baswati yerense lakini mupiro bo improve mono kubua ubwa bamura right uyasana bone kro twerenire asensemo ye jizoni chichense gaiga ebiti chigwa kero mupira by the way ebiro of low standard chitimwe chikoko nyorange chikuri no ebiti biga bona bono buna Ghost Stadium asinga njoko nyore timwe gwa kero mupira getige tirimbogete murage gotuna roche global connection kro ya bwatega lia ne friendly ya rangriti timwe ya APC Bomet in fact timwe ye tegete bakosala bakanga kuro basi yubata ete izi ni injury tu ariko kuri ligeti ete moino moina negeti inkie kengi geko gara chitimwe chichanse gakero kero konyoranga echichaire goseningi kwanza wanzire wangu na kiagara ali nyompapi nyuma ndaranda Nairobi nje nali kumanage geti kirikiri goma nainde I'm appealing to the county government through the MCA Nyambega Kisesa kiagara proposal yokorosie geti kirikiri goma yetete lakini tochete koranga giachete ogo chaya buna wata angorore senginjo ebike ye school kyara chitim jede chigutuma kaite school osege ti kerigia public ekeregere ya public ne county government wende korosi
bado ngebe ye school bado ne serikali ekorosi international through omubunge gose the county government igobono ogosaba kwa nengolinga nyuma report iyo taraikagabu abato gutumeke bitie biti gatomanye ngaki chibese chiri gosoka kurusa county government chigo chese MCA chibonta ko public participation ekere bakoranga public participation yendo orota ngaki chibese chikwanza number 1 izo tachira akora kichiraro siegeti lakini ukwanyora matuka manga abantu abaitumba likwenda robono bantu bali bagotoka public participation banga chibese chenda asangao nechi county government kakindo bwenete ko baebere korosie biti tupisinsia esengenjo abana aba bagwa kumupira ga tuze ko batiga bachire konyonya sole banyura maru bachire ko iba in fact we are containing them by playing football nande bonango ango babwente ko kokese ngenjo tukakora ndobwene ko bayebereri ngarosi it is a talent egetikia manga kieri egetikia manga yanste 2013 ekere gavana male munyakarama arengororo ninyorete nabarikirete riuko 2017 yes bakangira ne bakantenga budget ya engo sokere ese budget ya 2017 2018 na ende toka kwane umweshimu Nyambega kisesa kia ne role chief whip abagatayaga jibese jinji arenga allocated financial year 2023 2024 akaboni gagetie kiya kolre miaka 12 yetanya kwa Nyambira ntobuga tiketi none kemo saitu atore timu waka national NSL yaba subati Roland yes lakini ntobuga tigeti yale gotoka ngana nde chi standard chirimuna chiganeiri digital rigidise ko bwatigwa Roland stay wakira ligoma igo bara ligigeti gikoro ko stadium ngebwate dressing rooms kebwate stands igonga ibako enda definitely bosongo mpaka bache gusi stadium iyo robo kongunga emeremo ye county government mbarakora actually we cannot blame the national government lakini naende mpaka tozuguma ababunge baitonga ebiti binde bikorwe gwa gochese chi county chinde na barakutika basabe ebiti bicho gusi ekere minister ya sports wento ochorwa igoboneta ko considered une minister kiagara na rarentire ke gachi coach chira farina matabange uboringa no maite bono ni minister ko rugabwa soko ngatimo maite lakini no more nero maite abo once kise ngenjo normally kere ba gochora nande nyasa ongonyira na nyore libagari okwengeje abange babo yes mono ekere minister ba gochoru mbabwate chi ministry chiri chinene ekere babe ikire ori ogotigara ori bona nere digantumbekerie ta bali most toko taberi check yaninga mondo na kwete na ijira kiri wana sta yongo mobeka wata morute gochiabwese tigabero chimwena gochimwina na inge cheti ya mina Muhammad kera rengororo kere tu wale kumwinge cha mangana sports ngakieria tabwate information yes ekera papo na mwamba achete na bwate a little bit information lakini tabwate bwasiole boli ale golete binto bibe maiso marole ekere muri komeni acha ere complete za maite mangana yo mupira okoro mane bwanya sai no to bwate Salim Furia tabwate mangana yo mupira completely he doesn't know I'm sincere kera to akora nera mangana chan he doesn't know na ande want to make matters worse akawe PS nero takore tiki tamai tupaka mpira yobone ko begasi enkongu kokore mirimo nabande kamina ese ngenjo mbamaiti na ande no tema ko balikira ko sene proposal ko sene idea they don't take it as something which is very serious kiara barojenga maybe egenege ntoko likatwe pass iko there is a very big challenge eta etenga omo minister ko wa sports tigo monto at least your expertise orengo monto sports in one way or the other na riera akonye mpire yani chiko sori chito ukine ngecho ko kwa begir monto ndebuyensi no chiko mo idea rengi nanye korere tagokora Karongori ga Tanzania minister ya sports no monto oetereta mangana sports mokonyo no monto ro moteli kwa Never Coast same kwa Nigeria same kwa Kenya ifanye kitu fulani sawa ono kana tukoligere ga ligi ya Kenya boni ligi negendreten but sometimes match fixing muna bagoteba bote chiri chiarorekana ebinte bimbiere ka cross chinko jocheto nande ebenga genuine omato mupira no ngo getsana mupira muranga sela ne timu yega timu kelia timu gochi ilikuwa Bidco United zilikuwa mbili Nairobi City Stars
Talanta. Ilikuwa Talanta. Murang'a Seal na Talanta ilikuwa either ukufe ama upenye. True. Ukufe bono mupira urenge amotini. Nkikira agreement bya match fixing biere. Nechi bese chichwire. Nechi betting company chia saririe mipira ya Kenya. Na indo inyorengere tu asweta office ntu abwate judicial body FKF. Tubonte gutwara disciplinary committee ntu integrity department tutware na appeals committee. Actually ntu abwate president na chibeka last week on Tuesday ono they are active. Bono okonyora muna boni kanto bwate chirifari babete suspended provisionally yoko ngakarabera kando to gochunguze ku 2021 mbanya gochunguze sauri enga kieri bali bale ngo obisi obege to mondo tu in fact inje nekere na intarenge nje nale ko bayira ko dimbasu esenge njonjeretero rambege kando igo etekero kwa kagero mondo muna bono to bwate goalkeeper Matasi Patrick ekina kia yengo chakera I think this week or next week. Ilionekana tu vile ilionekana ilikuwa wazi, lakini sasa sisi ni nani? Bono mpaka investigation yako ru. Mtobwate integrity department boniga tuadora disciplinary committee integrity yako chunguza eretere disciplinary bachunguze bakamonyana na magoso na bako suspend usimam bamo sedi bamo expand wasonye tabwa di magoso bakoreki bono korugabu bono bintu byanse gofuro previously gente kiki alenge ko lakini bono ngechikoroba esenge bono esobora Hussein Mohamed oletire nchereri buna omochoko ole buno bwenta koba yokubwata match fixing talinga teyo neroro ingiki aletire match fixing betting companies esenge njo monda gocha ogotenga ki omupira oyo ntaete mobue gose mobu kero monda ngwenda alenga na isiringi 50 nayo go gwaka no mutienye 20 gose 30 no yo no mupira oyo mo okonyoreru 50 oroje njire chiore na boko chutia ndio mai yes bona abuno obo kongubole na ndebono mpaka tutware we advised also the president nga mpaka tutware maite kolengana ni lichikoli ya Kenya ntobugati chikolire bene didras bo monto oli otokire otokire obwata amamocho ya match fixing igo mpaka lichikeli to draft bune federation liende parliament lietigu ekero monta atokire osibwa wetera match fixing kiagira boni go monto no monyora ichikondi yo lira mosibe anilezi wanza kuba chotenga nyorete chibese senchire tabwendere tia acquiring money illegally unande tabwati substance kerora asibo monto chani yali galiko Kenya na ande Kenya nyabwatiri bakali ko chani yenye yes kuri nseme out by the way ngagirete umupira to yo kwa mochete na roche yons actually umupira nda roche no li ari work at the same time same time na and it was the last match only one match nkiro chenga kia garete nga Kenya tere chani na mimi nikiangalia tu ilikuwa na uwezo game ya quarter final game ya quarter final I think ekere tu ageti timu kietu tu ageti timu hii yenye tume penalty to kodi penalty exactly yes a problem ya lengoro a coach underrated to be sincere from my angle of view underrated team really isenge njo eke course keria begete it was very new and it was very Madagascar ilikuwa Madagascar ilikuwa Madagascar ekero kurigeli Madagascar mna ba winete bagacha and they were very weak actually no mupira wo mwali bakirete nyayo group stages o setu Uganda gacha nyayo nanyoroche eba alenge very weak coach keracha beke kosi ege kosi ara abegete akabeka midfield omo venti voyomo katikati yomo tabegeti striker akabeka chi winger akero mupira wo chikokonga naenda kama kurusi chi winger akaleta chi defender agaka ne chi defender 7 wono auno mochano chake wono kero chitoko chikwanda mupira ogasinya kero sinye to kwanda chi penalty you know defender gake penalty ngese no matter ne nduki awaka gosare rinya ayere liko chigora na boigo and that is it I think igabo no to actually to ali wetaka lingo ira to angira iskiagara kurugabu to ali kurugabu to and to aki kwenye Tanzania harusi kurugabu to chichi final itu kwenye to ikirange abungete no bokongu bwaso ere toboke
naende bajite baka ekere banyorete nga basukira ake naende chibese chiri kwanchi yasoire bakaranga yende isi bakaranga bono bakatwara mogoko oetanetie kerengo bakaba reluctant. exactly. Sometimes etwa ekaro to kurigire mupira oli ngabanta bange batanga promising cross president na chagrete mupira kabu na ndetali players wache to mupira kabu. True. So is it good sometimes ekero bwate team gaiga kora promise players kwa mutainga bunoko nyonsi lakini bono a point there go cha ya confuse sana. Yes. Urate bango yoko nyonsi ngo kwandi chibese gete. Abuno obakong. Abuno a problem because ko whatever igo kiro muntu ngangana ale konyonsi umatu mupira tenga maminyoko ko minyoka yabika lakini umupira rasi moereri umuntu ama digereri bon for example digereri omwaki oyogamu ogamu igol mune yabegete ya last twabwata ya DRC Congo mupira oli talikero omuntu ole kobeka kyarana epasi yetu akawe katikati y'abantu abande be expected ne epasi yakuru akaka mupira akachip tu chikoli nechinyinga tofungeiro yani muntu utakagereti yes oisa kwata inga bono nguyo kobeka kiro muntu akongana kobeka lakini ria begete nganko bamwenzi it motivated them tikata no ne bukuneli kirenga ki money solves everything ngati ebesenele ko rusio mechando yonse no itu muna tolega lero iga ote unga esho yawo ke koba number 1 ndole kane besegete owe toma kabisa ikobona kintu kiringi yagerete kenyega ko mupira muya naende igituma makega iki kwangu ke naende igenda akorete buya ebare ko bu mupira lero onye Sunday mambia Monday banyore chibese onye Saturday Monday banyore chibese chiabo egintu kirige kaba omoyo igintu kiringi akonyeta actually yes and that's why we are extending your koboko kuko chinonese chi club cheito tikatote meko as much as to kwa kana players omosara tikatote meko ba allowance winning allowances winning bonuses ekuba motivate ekuba suguma omonto oetoma mono obwe omaitenga kigingo bwachiri bwisana onjiro ingo bwachiri bwikominjiro eba wetoma Shabana wange kara kunyerigereri nechi team chionsi chikogosori obunyangongo biga nogwa Sport Pesa League yes nga yoko nyeranga na nda league ya Kenya bonga Sport Pesa kara kunyerigere na Kenya rochere Shapana sai Shapana is the top 3 teams is among the top 3 teams wezo korigereria timu ya mutu ya Shapana injozo komboli igori mayana police tu alafu Shapana ekabagabu omwako oyo Shapana nege kwambe koli actually sai tebwa the excuse it is about going for the title going for the title and that is the only naende na roho coach Okidi oyuna sikire mono isenge njokero Okidi ajete gali banda bange ndo isanegete na inje da muamini I personally na reko you know ingi gako roma to Okidi ya perform yes the same trend Makati akolire Sarambe a problem to gutwana na coaching coach ya gocha obere kiwango kiaye obere igora players babanza Okidi ajete agasoime ya players bakaba the same level wono utaka kumanya en challenge yobwate yotaka tena mpiore comfortable umaite na bora anyore wachire tuigweti buya ekwara tenjara umuibodi no murwaire kwa magocha kwa be play on a pressure you kwa mobeka pressure lakini karare mi ya players aku understand kiro muntu umanyo oyonko muira iga kerara bwate situation oyonko muira iga that is why Okidi perform it. That is why no Makati performance because asoete me ya players akabanda and that is the ekina kige ntokurige okonye kero montage to mupira ago so mupira and that's why no bura itoko tenga ki onye twagete mupira tobe delivery tobe mutangasaje buna yo maite challenges cyo mupira ngyo gocha kora you cannot yobono Shapana yes they are going to perform very well na ndengo sabande nyasaye sengenjo amangana alibo tanto nubu alenge igoro yo bora imbu ajete bugasira mate to bwatenga kirto bwate chipato libere secretary libere yani saimba ajete bagatulia aba 90 amenikali jinande ngo batainde kira lituko
Shapana ne bwende ko kora chikura kolengana ne lichi ko ye certificate babwate ngaki bakorete chikura yakoreki yerine kakini enjero burayibole nko bagera tole mbiya mono kyagera mbiya bole namba bire njere coach technical page yabago sukuma mbiya bale namba zo tumna sport pesa ya chete nona mwana ye chibeza ara mwense chiabo ntuganya ko iguryogi ingi gagire ne batabwere mipira the only challenge nande wana to sukuma uchese county government through umushimiwa Simbarati yamangana yegeti taribuya Yeti cross. Yeti ngeli buya. Yetire. Yes, tiraikera. You know sahi umupira Shapana FC. Indoche babeke Roma paper it cannot be. It cannot happen. Umupira yule se wake runyayo gose kasarani. Lakini ingiro tora bagoria bagusiko rugusi toji wake umupira Nairobi bagatokora osiyegeti abantu umaita abantu barayo umupira ugusi na Nairobi netafauti. Na ndo etimu yekere ku community club. Ebwe nitako baga abantu baga begokeri no nyinu mungino liokonia matunda anyore bese yani economy yeli tukelio mupira negusi tadi toire Nairobi iko bono mweshimiwa Simbarati stadium kere kwa Rosiri it is not about get people meti ya kere mupira ga bono banyore tekericho etimu ende ngotira actually onye nditoke Rosiri no marango no wakeraga sai gucha youth no era gucha stars bachire nesel nyi ba guchi wakera no gaiga gucha bara Shabana Starlets no vale no Starlets no vale exactly you know ejinechi bese chioka and that's why na roche uyu kabiri gavana ya Machakos Mutua Alfred omaitera ajitekere when he was given kera tu birengere bibio korosi geti abogoti chibese kuru county government ya Karosi chibese chirichira nite uyu olengo ise county government yo want sports officer was my friend about and chibese chiri within 6 months chiri baro sereti geti pikera uyu olenga kiri baro seti chiti muchonzi bichanganye to ku Machakos chiti mchinyenge Nairobi by the Machakos yes sai nyayo na kasarani isieku Machakos kera police ako na ulinzi those are military fields mbali kwa enaudi iko bono ine ari akiri to bwende gutwaranga torosie geti yanse korosi chibese bwango ngendongere kere kana chi uniform chire chia sambwa yes chia ba chire chia sambwa na abantu wa complain sana yambu ya chiali it was a very so nani anafaa kuwa blamed ni mwenye amevaa uniform ama ni the seller ama ni mwenye anaunda kwanza uyo ukogora tuanze rororo ingi ukogora igento fake because igente ke kwagora kero se iri para bese jitira konya club umaite basically a uniform weye corner ulisha piki talinga corner ulisha piki ribeke tu corner wa inde bese ye konye club ai wajire kwa gole uniform fake na ndo kwa gole chibese nyinge ebese yo monto eproko umonto roseti oneli eproka oyobeka chibese omuguko ingi club yafa idikane nebese kenege so inje ai kwanza ukogora na ndo kwatangaza rugage to bisinzia bono for example Shapana mpabegete se chi uniform chi koni mpaka within iga kisi town mpabegete se uniform we koni watangaza iru chinamba cha beru ndio utakoko te chenu uniform kerikero kingo support 100% Shapana na FC Leopards bagianzire and I'm proud of it. So now we went to Kobaigo. Yes. So bona kero in general. Yes. Engo ya Kenya bona the future comparing na Tanzania. Yes. Ngi Tanzania to bwete. Tanzania ba jietare no diritu ajiete to karara koru mwaka 2016 to 2024. Ata erigi ya Tanzania achira ale patingo jatole. Iro kamuna erigi ya baswati twateba. They are paid 3 or 4 times. Chibese to waka na Kenya. Tanzania gendokia bakonyete ndiri barabumba bwata mangana yobo kurumya mangana in transparency and integrity umatenga kie yemie miake yenane to arura talinge to go prem te past regime but we were there imagine I was an active referee mpaka ena alitayete mapema kwenye miaka ya ndeteraika actually no mbona ngo ni active referee kia ile miaka ya nebado ndeteraika lakini na tigete sengenjo etu abugeti mipira bosa totally wakanwa tukanyona no timu bagatemunga karuji bese go chiofisi to akane chi referee nchigwakana bosibole mbukale ngo chi sponsor bagacho on board within 1-2 years bagatamese ngenjo okoli umaite sponsorship okoli ke proposal dikwali kire proposal okwa chibese then you need to give return singa kichibese nako athenga gwatu megete nchisa ndete go se chiakete basinyuko gotoma return sponsors bagatama bono Tanzania ngento bato bwirete barabu ekero babuga to vuasi ole bakwa kuchibesa bakora sponsors bagacha bange actually Tanzania play umaito waka chibesa inga pi chia Kenya it's about 100,000 Kenyan money
ibatu aro bwasi ole ligi yabo standard yabo ikakora kiekanda iko onyora nona mangana chan mbare kwanda geti they were ready lakini ekere okora bagwa ku mupira obo no nyine kere Yanga bagwa kana Simba aba mashabiki nana kuru Kenya endoro korro mupira ige standard you no to atiganete na barabu but okosemelingo dese Hussein Mohamed dese ngenjo wanzire kuengage sponsors kiagere sponsors na baragero mupira oche igoro ekero tabwati pese ndugu yane ensero to kora kende ono ke sponsors ba chiri chibes chiachire omwaki gagwa kanubuya nona magana yo match fixing yako era edifaria kanubuya ebiti ba gwake ebire buya equipment siba bwate chiri chingia emepire ere buya kere yente kere buya coverage eroro because now we need to have a coverage as NSL Premier League women etware coverage NSL men and women but etware coverage even to Division 1 we don't need a player gocha ingana ndo mokore trials digere liga ali chikiribu che player or on player is worthy mo sign idioka nabo iko machuna wao kora iko they don't sign you nga bono ju trials no trials you are worthy chikiribu cho ka mo da ko ligere buno gwako mupira kwa ba signed anyway togo korera gai kangi tutaramentera na ndengi twatigaire nchenda ise go tebia kwanza barayibali balese count levels abutokoroka branch officials bakora nechi chairman umupira wanzerese mode kwanza tola tika mangana yobo kurumie sengenjo nanya kora Kenya ngima emyaka yonse pi count officials bakora nechi chairman bako sangirira affiliation fee ekere basangirira affiliation fee chibesi nyingeri chona chiwa kan 25000 count baka na 21000 egento ke konge chipi ekere ligi ye elide mwama koliye kombe ye chiribusano mwagera abantu chinkobi mwaba teimbi yamono when you have corrected 400,000 you cannot even award a team no nyene 50 no ne rwemia kakine team yetu mugete chibese nainde egasi yabe nene linga na bako rosiri chike kere bako na general assembly ya FKF ama bakana ara tige tune pastri chim to gwente go ichori asa mangana yoborai tenia mangana division 2 obokong division 2 we have a very big problem negi ngurwa na balene nechi chairman kiro montata etengo ngokora na abu igento ke kora bakurwa na nechi bese baisa ranse bai wane torenga kyubura boko anda esengejo federation to arute proposal yo go change structure division 2 akichoningo chiere ko rusi woro lakini tara rusi woro isa ordinary jikotoko bwati mpaka ngake yuike toiwane branch officials dora mepira buya naende toe abantu awards at the end of the season arafu nechiri fari chetu because I'm one of them your integrity is very much important actually muna bono tuwabe the disciplinary committee ayiko gotoka kubwata mangano yo bokurumi manyae bono tari wachireka ogo chikobwatu igobondo tota eto mupiro yo otwaro bwasi ole naende bono sponsors kere bago chigocha ende kero montebe sekoleki eso mupira no moeli kabisa ngote ya mashabiki yetu nga ekere chitimu jeto chigwa katika na to nyale ko ba support onye nto kwanda geti to akanego sene esiringi chi 50 go semia go semia mbiri geti njera te ye timu yera agendere ekere to gwa kana chibese chiguchige ti go seto goda original merchandise igona liyo promote etimu eyu ne chitimu jeto chaguzi chikendre inyora bono twatwore chitimu chinyingi tubwate NSL bono Gucha Stars Division 1 tubwate Gucha Youth tubwate NSL Rorands tubwate Premier League team in fact we are having a lot of teams you want to support that is the only way we can support them right we sana ga sugari ngo babere batatu ni matenga mbari bari gereti na ndura enda bagotandike biboko kweri kweri batenga kwa gosire wa abasani bane na bange ma deneli shapikingo ba ye TV nereti gojina na ara comment na inde bono nganze kuba kwana malieta nda salinde iseko kwania family ya nengo ni moka kominto Evans Mokaya mongno mindo cheni bonareli ngwani ndugu ya nengo ni umurugione ngwani na bana bane ngwani nabantu bonsi beke nyirukia borabu abantu beri ya abantu beri goma nabangwana bali bagucha Stars nabasani bane sana secretary nyambane ne timu yago ntwarwana na barabwese gimbaka bakigese bayikire ntwatete ngabana nabaminto ntoko batiga nabangwana baitu bashapana nabasani bane sana kiamani maite nabandi gerete na no musani onare moji kongita tingo bakwana bonsi digandigere ga ukyara kingoza kwano yonde ngwante yaringi namutigera nyasato konye mupiro to naende egento kabisa kyo molinda batenga ketwaro reri gosoride ntokira
mono njeni nganjete kubwatie ebinto kere biabeire tema go to engage nabo toko gikie mese nene kiagera kitole federation nende ntutora abana binu bagusi ingitora konyonye mogo to mangana utonyaiki sana biamon wancho murigereria no mutegererio Getembe FM na Getembe TV inyoranga Monday Sports kerali tukine Jumatatu gochakerense ya momba kachinsa bire cha mambia na MC Wiza. God bless you tubrane semiri ya the link up show kuri ya Getembe Radio ego chakerensa saba mpaka saa 10 ya jioni murobili wetu wane ya Getembe nora sembe ogo ikachinsa nye cha mambia. JMAP Preparatory